Lmuhim, ssalamu ɛlikum lixwan zzuwwar qanat Dima Rif di lmawqiɛ lɛalami lyutub, aqa kineɣ Ɛaziz. Ɛaziz, wic iran cek uddari? Ɛaziz Muḥemmed Lḥaj Ttuhami. Ad yerḥem Ṛebbi, yac? Ad yerḥem Ṛebbi. Yemmut baba-c. Xuya Ɛaziz, cekkan deg Rḥeyyanen nni ttidir n udrar. Lmuhim, deg Rḥeyyanen. Itban-ayi-d illa cek izedɣen deg Rḥeyyanen. Wa ɣams. Mac temsar, yeɛni, ddjar yexra? Yexra. Mayemmi xran yiwdan a xuya Ɛaziz? Aywa, iwdan aqa subḥan, xran ssawha, xedment walu da. La, qa aci tsemma yexran, itsemma wa asen-teɛjib tzeddiɣt, neɣ ki? Tazeddiɣt walu, lxedmt walu. Iman iruḥen tafen lexdayem, aqa inma. Ttaḥen ɣar temdint, tafen lexdayem, lḥemdullah. I l'aɣlabiya n yiwdan yexran ssani tirin mani tirin, di lxarij rexxu niɣ di tneddam? Di lxarij, wah. Wa tzemmar tḥesbed iwdan i tuɣa izedɣen da q Ɛemmara a xuya Ɛaziz? Wa dak tneḥseb. Taḥseb-ayi-d ijjen wani nneɣni. Win Lḥaj Ɛisa. Lḥaj Ɛisa. Lḥaj Ɛisa Uhebri. Netta qa tɛaddi lḥayat. La, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi, wah. Lḥaj Ɛisa, ruḥ. Win Muḥend Cɛayb, ad t-yerḥem Ṛebbi. Muḥend Cɛayb, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ra netta mani tuɣa yexra a Ɛaziz? Ha? Mani tuɣa yexra? Yemmut da netta? Yemmut da. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Netta wa yexri ca? Wa yexri ca Muḥemmed, win baba-s Lbaca, Butimmi. Wac txani baba-s n Lbaca? Muḥemmed Butimmi. Butimmi? Butimmi, wah. Zid? Win Muḥemmed Arḥyan. Muḥemmed Arḥyan. Muḥemmed Ḥeddu. Muḥemmed Arḥyan yedda? Yemmut. Ad t-yerḥem Ṛebbi, netta tuɣa yexra niɣ wa yexri c? La, netta yemmut di lḥebs. Ad t-yerḥem Ṛebbi, maɛlic. Ruḥ, man win di wani Muḥemmed Arḥyan? Muḥemmed Ḥeddu. Muḥemmed Ḥeddu. Muḥemmed Ḥeddu. Yemmut niɣ yedda? Yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Mani tuɣa yexra netta? Tuɣa yexra ɣar Rḥyan luḍa. Wa, zeg Rḥyan idwer ɣar win, iruḥ ɣar Rḥyan n luḍa. Wa. Zid? Win Ɛziz wend Lmu Ɛebdellah. Ɛziz, ic netta? Wa, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yemmut da niɣ yexra ra netta? Yemmut da netta. Mamec tuɣa yexra idwer d neɣ ki? La, tuɣa izdeɣ da, iruḥ ɣar taddart Xalid Uduḥ s wadday. Di Nnaḍur? La, di Rabeɛ. Di Rabeɛ, wa. Zid? Win Baɛca, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ra netta tuɣa yexra? Tuɣa yexra. Mani tuɣa yexra netta? Tuɣa izdeɣ deg Uzɣelɣan, yemmut. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Tuɣa izdeɣ deg Buyen. Deg Buyen, wa. Rẓaf Allah, yexra izdeɣ deg Buyen. Wa. Lḥaj Ɛmar yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Rjaf Allah Izqan. Wah. Ra netta tuɣa yexra ssani? Yexra qa deg Buyen. Zid, ḥseb-ayi-d nneɣni. Lḥaj Ɛmar yemmut. Lḥaj Ɛmar netta yexra ssa? Wah, tuɣa deg Buyen yemmut. Wah, yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Qqimen tarwa-nnes? Qqimen tarwa-nnes. Zid? Ijj n mmi-s aqa di lxarij. Ad as-yegg Ṛebbi lbaraka di mmi-s-nni. Mmi-s aqa di lxarij. Zid ḥseb-aneɣ-d nneɣni. Qa inni wahani a xuya Ɛaziz? Win Fellaḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi. Fellaḥ, wah. Tamɣart-nnes ad tt-yerḥem Ṛebbi. Tamɣart-nnes mani temmut a Ɛaziz? Temmut da, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Deg Uzɣenɣan? La. Da? Da, deg udrar. Aqa ddren da di Tmeḍrin. Wah, ra d Lfellaḥ netta meskin qber yemmut, wah. Wah. Ḥamid-nnes, mmi-s, Ḥasan, yelli-s. Mani tirin tarwa-nsen? Di Nnaḍur. Ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka, netmenna-yasen masira muwaffaqa marra. Xu Ɛaziz, cek illa itban-d illa cek i da yetɛicen da g Rḥyan. Ɣams, wa. Ɣar-k tfawt aman. Wa, ɣar tfawt waman si tefnayt n lmuḥsinin. Aqa wa xedmeɣ wa yeddmeɣ, qabel ɣar win tafeddaḥt da wa. I tfeǧǧaḥt tɛict zzays niɣ la? Tɛic s, lḥemdullah. Min teggeḍ qaɛ di tfeǧǧaḥt a Ɛaziz? Ad teggeḍ win ibawen, tnifin, swit imendi. Ibawen min zzays teggeḍ ticcett n rebhayem niɣ? Ha? Ibawen min teggeḍ ma ticcett n rebhayem niɣ? Ticcett n rebhayem. I tnifin? Znuziɣ-t. I imendi? Imendi ḥariɣ-t, tetteɣ-t. Qqareɣ-ac netta imendi xmi tcarzeḍ s traktur niɣ x iɣyar? S win s traktur, icarz, win tjmaɛ li tɛawani. Tafeḍ rexraṣ temɛawan daki-s, temɛawan. Wa. I umjar, tmejjareḍ nnit? Mejjareɣ nnes ṭṭawa-inu. Ad yegg Ṛebbi lbaraka, xuya. Ma ɣa teqnunu, ɣa deg win xmuliṭa. Qqareɣ-ac itsemma bnadem itprubi itcarra cwiya zi tfeǧǧaḥt. Ya, swaswa. Ar kun tinifin utan ɣ tɣimin, imendi wa yetɣimi, maxla, win ibawen wa. Mayemmi tinifin wa tɣimint? Irf, axun xan ɣir, fi ḍiɛan. Ha hum d irf g Rḥyan, wa. Yeɛni necc ɣiɣ ca n yirfan, Ɛaziz. Wah. Ɣiɣ ad aṭṭas n yirfan, walakin nbedd cwayt, wa ssineɣ mamec. Ad aseɣ, ad aseɣ, ad aseɣ. Qqaren Nureddin, inna-yi qa negg ijj n lḥemla tameqqrant, aqa-c Nureddin. Nureddin Lmenṣuri. Inna-c qa nexs irfan-nni, ad awiɣ ijj n ljemɛiyya ɣas resnaḥ. بارك الله فيك. Inna-c ad negg ijj n lḥemla tameqqrant bac ad ten-nɣemmar. Inna-c ad nenɣ wenni g Ireḥyanen, ad nenɣ wenni di Hamaj, as-qqaren g Mejjaẓ. Li'anna iqqar-ac ma yemkenc ad neqqim ammu tafeǧǧaḥt i rebda i tgit. بارك الله فيك. Xuya Ɛaziz, itsemma teqqimed da, acku wa txeǧǧid ca, yeɛni, itsemma ack tzemmar ad teqqimed da, niɣ itsemma teqqimed da? Qqimeɣ danita, lazma qa twarid tfeddaḥeɣ ammu swat wammu, qqimeɣ ɣar lmuḥsinin i ta yetɛawanen ḥit akk ɣaraɣ. Tprubid tcarid, wa tsemma tselked. I ta yetɛawanen, xasen ixlef Ṛebbi, wa. Amin. Wa nxeddem wa niddem, ma twarid aqa kuruna ya, aqa winat nkemmel. Mamec tuɣa kuruna, tuɣa tkun dɣa k-yiwḍen qbel, xwa dɣa k-tiwḍen ca nekki? Wa tikwit ḥedd rxu. Tsemma ixeṣṣ ca rtaḥ ɣar tendint, winat. Rtaḥ ɣar tendint, abrid yeggez, lmarkeb walu, qa twarid, hanu kwa xir. Tqaṭɛed g ubrid, wa. Tqaṭɛeɣ da, sa yetbedda yesna-yi, sallasa. I Ramaḍan yeɛḍun, mamec tesɛuḍ a Ɛaziz? Iwa, lḥemdullah. Tsemma bnadem am yiwdan u ṣafi. Lḥemdullah, iwdan tasen swat lxir, tasen lbaraka, tasen. Yeɛni di ddcar tɛic da weḥd-k a xuya Ɛaziz, ddunya hanya, wa da muckil. Tɛiceɣ ta ddunya hanya, wa tikwit xedɛa u ma samaḍ, xedmeɣ ṣṣɣur-inu wa. Wa qqareɣ-ac tsemma wa ǧmin zi ɣa teggudem danita di ddcar. La, wa timisa ɣa teggudem. Tsemma waxxa yeggez dayes rexrad wala d mjaz. Waxxa yeggez aqa, wa tikwit ḥedd, wa tikwit xedɛa u ma samaḍ. Ɛemmas wa xaf isqaqeb ḥedd, ca kra. Ɛemmas wa xaf isqaqeb ḥedd, ɛemmas wa huwa ḥedd, ɛemmas wa kkiɣ ḥedd. Xuya Ɛaziz, ack tgid tisineft n kuruna? Kkiɣ tnayen tsinat. Tnayen? Wa. Mec ggiɣ icten wa? La. Ixeṣṣ ad ggeɣ tnayen. Ggiɣ tnayen tsinat, menɛeɣ qarṭiya, menɛeɣ kulci. Ad igg Ṛebbi lbaraka, ad yawi Ṛebbi ccifa marra i yimesrem. Amin. Iwa, lmuhim, siweḍ-asen sslam i familya-nnek di lxarij, winat. Braɣ sslam i la famille-inu, i ɛmami marra, i ccɛeb marra, ddula, kulci. Iwa, netmenna-yac, xuya Ɛaziz, netmenna-yac lmasira ar cekka tayri d mliḥ. Amin. Marra am yiwdan. Amin. Neccin niweḍ dɣa danita wa. Tuɣa nniɣ-ac ma niɛḍun dɣa awḍeɣ, iwḍeɣ da wac da ufiɣ. Twarid mamec? Necc xmi k-tmesreqiɣ ra necc tsemma iteɛjib-ac lḥal. Wa, iteɛjib lḥal, ma ca Allah. Ra necc marra ipubriyen takkuḍ ɣasen fi sabil llah. Tseqsiɣ-ten kda wa kada. Aqc yus-d dakin Nureddin. D ameddukel-inu Nureddin. D ameddukel-nnek? Nican. Xuya Nureddin, inna-c Ɛaziz cek d ameddukel-inu. La, nessa, ma qqaren-i ɣas Ireḥyanen, neccin qa di tɣura-nneɣ, d ameddukel-inu. Mamec? D ameddukel-inu. Ameddukel-nnek zi rebda zi tazegga. Wa. Allah ya weddi. Ɣar-neɣ neccin aṭas n yiwdan zi lqeḍya. Qa ssnen, qa ayen Urupa, qa ayen di Lmeɣrib ikmel, qa ayen di lɛalam. Qa ssnen, xu qa xezzaren dayneɣ, qa din ɣar-neɣ di lqeḍya aṭas yiwen Ireḥyanen. Wa, Ṛebbi ibarek. Qa din lwalidin-nsen. Neccin tuɣa ɣar-neɣ lɛalaqa k Ireḥyanen di zzaman. Illa rxu qeḍɛen ṣilat ṛṛaḥim. Iwa, netmenna ad idwer kulci. Qeḍɛen ṣilat ṛṛaḥim a Si Ṣamad. Qa taxza apuvri meskin, qa izdeɣ weḥd-s. Iwa, qa inna-c necc ɣasen iṭaḥen wa, iqqar-ac tsemma taḥawel ma amken ad u netta wa izemma ad yuɛad, Ɛaziz. Xuya Ɛaziz, ac seqsiɣ, itsemma cek tɛic danita g Ireḥyanen. Ɛemmas if iɣran, d acu if iɣran, d acu? If iɣran muzu. Ca ma yebḍ-ik ca ufiɣ? Awa. Iḍ-nni qa twayen ɣa ifiɣ adi. Min, la, la, qqareɣ-ac di taddart. La, yudef isem ɣer taddart. Iɛawed tiɣaḍ ma win wa d acu? La. Tiɣaḍ la? La. Illa fiɣaḍ wa? Fiɣaḍ irfan, faqat. Irf qa danita, wa. Nufa di rrtan sa qad rxwa ɛadi. Wa. Min itetra d imendi? Itett imendi, tinifi, farina. Nniɣ-ac mamec temsawa itett ibawen a Ɛaziz? Ibawen timaẓagin. Ass mamec temsawa itett ibawen, cwa fhem ɣur? Timaẓagin, wa ismatni. Isma tisas, iwa qa netta itett kukun-nni d amaẓig, ktazi, kulci itett-it. La, wa izemma. Muhim. Tinifin itqeṣṣar, itnemsru bnadem. Walakin qqareɣ-ac ibawen wa ten-itett ca, netta itett taɛebbust-nni kuku, win i uqanuc. Ibawen wa ten-itett ca. Yeɛni, seqqan iwen. Waha yeɛni, yeɛni qa d amaẓig a Nureddin. Wala necc ssawaleɣ-ac x yiref. Qqareɣ-ac mayemmi wa itett ibawen, itett yeɛni. Ibawen qesḥen. Mayemmi yeɛni iqseḥ ktar zeg ibawen. Wala maci yeɛni yeɛḍeb cwiya. La walu. Yeɛni yeɛḍeb, yeɛḍeb. Wa qa itett ǧǧuz, ǧǧuz itqeccar-it, wenni yuzɣen. Wah, wah, wah. Uma ṛebbana tsemma. Ibawen wa ssineɣ mamec. Wa fhimeɣ walu, ibawen wani itett, tinifin itett-itent. Imendi itett-it, wa xezzareɣ dayes. Tant itett. Rxwa Si Samad. Waxxa wa icci. Ad ka texzar min ixeddem, qa itmarreɣ di lmacur. Itsemma ṣafi wa ineffeɛ mani. Ṣafi, gi tinifin matalan, xmi d-ayes, ad dayesent yewḍa. Imendi anect itarrek. I mani twared a xuya Ɛaziz, cek win tmajda sqant, mani twared lebhayem d win. Tuma tufid din irfi yes dinni. Wa, ufiɣ irfan. Ufiɣ irf, wa. Maca qqaren aca qa wa iḥri mara akka itmarreɣ dinni. Wa iḥri. Wa iḥri. Wa iḥri. Inna-k irf mara imarreɣ g waman twaṭini tixsi, walu. Ṣafi wa ɛeddis-nnes ad iwḍ. Ad iwḍ lmaɛrad. Ca ma iwqeɛ-ac deg icek? Wa. Nican? Ih. Tesred dinna? Aqa nsel lweqt-nni tuɣa yansa sehwiɣ-tent ɣa wenḍer. Wa? Ya, wa tent-ixeswin, qeɛdeɣ, mmutent tlata n txeswin. Zzayes? Zzayes, wa. Maca wa mmutent bu nhar-nni, hercent? Hercent, qqimen yumayen, ṣafi, kulan. Itsemma di ca n virus d imeqqran, ur akki? Atas lehras. Lehras. Maca netta ɣas wa iheǧǧ zzayes, netta. La. Sma iheǧǧ di lebhayem, isers. Wa. Iwa neccin a xuya Ɛaziz, aqa negg ijj n ddura, a nexzar mani da itiri, aqa-d ɣas-n seg wussan. Bac a cen-seččen. Mara txest irf a tamaṭ-nneɣ. Wa? Raḥet, a wani tertat Si Ɛellal. Mara txest tak lemɣab, aqa teffɣen dinni. Ad ɣa-k aseɣ tifect, in ca Llah. In ca Llah. Ṣafi xuya Ɛaziz. In ca Llah. Cekkar, yalla bslama. Ɣa-k ca n tilifun a Ɛaziz? Numru n tilifun ɣa-k? Numru? La ɣa-k tilifun. Wa. Ṣafi, d wenni netta ɣa itujden tilifun, wa ḥima s-nteggeɣ di vidéo, nni xsen ajdiri ɣaw. Wa. Cukran a xuya Ɛaziz. Txest rxuni. Wa, raja ad t-id-kkseɣ rxu, la, aja ad sbeddeɣ vidéo. Aɣyur-nnek Ɛaziz? Wa. Ca lmarat ihekku xas Ɛaziz xun. Alla wa xas hekku, xas ma sama. Mac temsa? Yesɛef-at nani mar, wa qqimeɣ xas. Wa tzemmar ad tendeh? Wa zemmaɣ. Amek wa zemmaɣ, aqa-t war deg wax smuliṭa wa. Aywa, ntmenna-y ccifa, xuya Ɛaziz. Amin.